Opinber. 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 Eyða. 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 Feimin. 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 Höndla. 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 Eyja. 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 Sitja. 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 Fjórða. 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 Foreldrar. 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 Latur. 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 Vitlaus. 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 Opinber. Opinber. Eyða. Eyða. Feimin. Feimin. Höndla. Höndla. Eyja. Eyja. Sitja. Sitja. Fjórða. Fjórða. Foreldrar. Foreldrar. Latur. Latur. Vitlaus. Vitlaus. Fyrirgefa. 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 Ljóð. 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 Nagli. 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 Heimurinn. Heimurinn. Heimurinn.
Heimurinn. Vilt. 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 Höfuðverkur. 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 Fá. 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 Kóla. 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 Annað. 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 Sópa. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Ljóð. Ljóð. Nagli. Nagli. Heimurinn. Heimurinn. Vilt. Vilt. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Fá. Fá. Kóla. Kóla. Annað. Annað. Sópa. Sópa. Erfitt. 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 Orðabók. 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 Sixalkalína. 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 Svo. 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 Aldrei. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Meðal. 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 Slys. Slys.
Slis. Slis. Deila. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Erfitt. Erfitt. Orðabók. Orðabók. Sýksalkalína. Sýksalkalína. Svo. Svo. Aldrei. Aldrei. Á milli. Á milli. Meðal. Meðal. Slys. Slys. Deila. Deila. Hver sem er. Hver sem er. Útsýni. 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 Hugrekki. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Markmið. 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 Alvöru. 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 Eldhús. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Tjörn. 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 Bitur. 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 Gjöf. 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 Útsýni. Útsýni. Hugrekki. Hugrekki. Einu sinni.
Einu sinni. Markmið. Markmið. Alvöru. Alvöru. Eldhús. Eldhús. Koma inn. Koma inn. Tjörn. Tjörn. Bitur. Bitur. Gjöf. Gjöf. Rífast. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Segja. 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 Þungur. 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 Þjóta. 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 Leikhús. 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 Tungu. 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 Hljóður. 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 Mars. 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 Skál. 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 Rífast. Rífast. Á meðan. Á meðan. Segja. Segja. Þungur. Þungur. Þjóta. Þjóta. Leikhús. Leikhús. Tungu. Tungu. Hljóður. Hljóður. Mars. Mars. Skál. Skál.
Bráð. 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 Fyrirgefningu. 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 Bíómynd. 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 Skjóta. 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 Ungur. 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 Fylgja. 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 Ósk. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Móta. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Bráð. Bráð. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Bíómynd. Bíómynd. Skjóta. Skjóta. Ungur. Ungur. Fylgja. Fylgja. Ósk. Ósk. Taka þátt. Taka þátt. Móta. Móta. Í gegnum. Í gegnum. Frí. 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 Klárt. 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 Hver. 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 Túnfiskur. Túnfiskur. Túnfiskur.
Túnfiskur. Brjóta. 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 Uppáhalds. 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 Lína. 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 Áhugavert. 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 Fylla. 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 Þreyttur. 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 Frí. Frí. Klárt. Klárt. Hver. Hver. Túnfiskur. Túnfiskur. Brjóta. Brjóta. Uppáhalds. Uppáhalds. Lína. Lína. Áhugavert. Áhugavert. Fylla. Fylla. Þreyttur. Þreyttur. Kæru. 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 Áttunda. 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 En. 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 Nágranni. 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 Neita. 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 Standa. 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 Happen. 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 Skifta. Skifta.
Skifta. Skifta. Snjallt. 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 Dagblað. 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 Kæru. Kæru. Áttunda. Áttunda. En. En. Nágranni. Nágranni. Neita. Neita. Standa. Standa. Happen. Happen. Skifta. Skifta. Snjallt. Snjallt. Dagblað. Dagblað. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Blóð. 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 Súkkulaði. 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 Sjúkrahús. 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 Sirkus. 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 Höfuðborg. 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 Saltur. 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 Tölva. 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 Kórona. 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 Ljúfengur. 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 Breiða út. Breiða út. Blóð. Blóð. Súkkulaði.
Súkkulaði. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Sirkus. Sirkus. Höfuðborg. Höfuðborg. Saltur. Saltur. Tölva. Tölva. Kóróna. Kóróna. Ljúffengur. Ljúffengur. Gras. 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 Taka. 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 Hamar. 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 Trúa. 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 Útskýra. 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 Kasta. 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 Tár. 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 Betra. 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 Ævintýri. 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 Sleppa. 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 Gras. Gras. Taka. Taka. Hamar. Hamar. Trúa. Trúa. Útskýra. Útskýra. Kasta. Kasta. Tár. Tár. Betra. Betra. Ævintýri. Ævintýri. Sleppa. Sleppa.
Uppskeru. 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 Par. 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 Terra. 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 Para. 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 Slétt. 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 Gleyma. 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 Örlítið. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hált. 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 Uppskeru. Uppskeru. Par. Par. Þeirra. Þeirra. Bara. Bara. Slétt. Slétt. Bekk. Bekk. Gleyma. Gleyma. Örlítið. Örlítið. Hvers vegna? Hvers vegna? Hált. Hált. Sundl. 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 Orsök. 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 Saga. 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 Tannkrem. Tannkrem. Tannkrem.
Tannkrem. Mest. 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 Vakanti. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Franska. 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 Mæla. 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 Flucht. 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 Sündl. Sündl. Orsök. Orsök. Saga. Saga. Tannkrem. Tannkrem. Mest. Mest. Vakandi. Vakandi. Búa til. Búa til. Franska. Franska. Mæla. Mæla. Flucht. Flucht. Vista. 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 Kínverska. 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 Vasaklútur. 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 Bekknum. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Grínisti. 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 Læsa. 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 Pinta. Pinta.
Pinta. Pinta. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Öðruvísi. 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 Vista. Vista. Kínverska. Kínverska. Vasaklútur. Vasaklútur. Bekknum. Bekknum. Skiptast á. Skiptast á. Grínisti. Grínisti. Læsa. Læsa. Binda. Binda. Nú þegar. Nú þegar. Öðruvísi. Öðruvísi. Heimskur. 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 Lau. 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 Andstæða. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Olja. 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 Greiða. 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 Sigla. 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 Mæta. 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 Áætlun. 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 Háskóli. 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 Heimskur. Heimskur. Lág. Lág. Andstæða.
Andstæða. Flýttu þér. Flýttu þér. Olja. Olja. Greiða. Greiða. Sigla. Sigla. Mæta. Mæta. Áætlun. Áætlun. Háskóli. Háskóli. Verð. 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 Má. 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 Japanska. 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 Fullkomin. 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 Ita. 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 Dauður. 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 Undirrita. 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 Miðja. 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 Þyrla. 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 Verð. Verð. Má. Má. Japanska. Japanska. Fullkomin. Fullkomin. Ita. Ita. Dauður. Dauður. Undirrita. Undirrita. Miðja. Miðja. Þyrla. Þyrla.
Vandræðalegur. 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 Klæðast. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Fortíð. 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 Einmana. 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 Pósthús. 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 Fyrst. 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 Hátt. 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 Passa. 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 Festa. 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 Vandræðalegur. Vandræðalegur. Klæðast. Klæðast. Enka aðila. Enka aðila. Fortíð. Fortíð. Einmana. Einmana. Pósthús. Pósthús. Fyrst. Fyrst. Hátt. Hátt. Passa. Passa. Festa. Festa. Hringur. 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 Verkfall. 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 Eiga. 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 Knúsa. Knúsa. Knúsa.
Knúsa. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Sársauki. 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 Skipstjóri. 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 Umönnun. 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 Finna. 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 Kastala. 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 Hringur. Hringur. Verkfall. Verkfall. Eiga. Eiga. Knúsa. Knúsa. Ruggla saman. Ruggla saman. Sársauki. Sársauki. Skipstjóri. Skipstjóri. Umönnun. Umönnun. Finna. Finna. Kastala. Kastala. Trubla. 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 Þorp. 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 Strax. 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 Trust. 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 After. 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 Meða. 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 Baðherbergi. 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 Rétt. Rétt.
Rétt. Rétt. Framboð. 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 Hættulegt. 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 Trubla. Trubla. Þorp. Þorp. Strax. Strax. Traust. Traust. Aftur. Aftur. Meða. Meða. Baðherbergi. Baðherbergi. Rétt. Rétt. Framboð. Framboð. Hættulegt. Hættulegt. Myrkur. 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 Úti. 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 Skáp. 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 Sapp. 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 Hefðbundin. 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 Afrita. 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 Dagsetning. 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 Peninga. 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 Líka. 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 Frægur. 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 Myrkur. Myrkur. Úti. Úti. Skáp.
skáp sapp sapp hefðbundin hefðbundin afrita afrita Dagsetning. Dagsetning. Peninga. Peninga. Líka. Líka. Frægur. Frægur. F F F F Mikið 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 Fagna. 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 Löngun. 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 Block. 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 Viðgerð. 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 Snirtilegur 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 útskrifast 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 Aún. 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 Fjársjóður. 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 F F Mikið Mikið Fagna Fagna Löngun Löngun Blokk. Blokk. Viðgerð. Viðgerð. Snirtilegur. Snirtilegur. Útskrifast. Útskrifast. Án. Án. Fjársjóður. Fjársjóður.
Ímsar. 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 Teikna. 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 Lím. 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 Fær. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Klóra. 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 Neta. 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 Byggja. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Hækkaði. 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 Ýmsar. Ýmsar. Teikna. Teikna. Lím. Lím. Fær. Fær. Koma með. Koma með. Klóra. Klóra. Neta. Neta. Byggja. Byggja. Við hliðin á. Við hliðin á. Hækkaði. Hækkaði. Augljóslega. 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 Poka. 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 Leubi. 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 Sviði. Sviði. Sviði.
Sviði. Lána. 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 Alveg. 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 Engin. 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 Innihalda. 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 Tjá. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Augljóslega. Augljóslega. Póka. Póka. Leigubíl. Leigubíl. Sviði. Sviði. Lána. Lána. Alveg. Alveg. Engin. Engin. Innihalda. Innihalda. Tjá. Tjá. Í uppnámi. Í uppnámi. Blása. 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 Hellir. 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 Nokkrir. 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 Nemandi. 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 Veltu. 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 Oft. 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 Skríða. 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 Ódýr. Ódýr.
Ódýr. Ódýr. Hnerra. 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 Dýrmætur. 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 Blása. Blása. Hellir. Hellir. Nokkrir. Nokkrir. Nemandi. Nemandi. Veltu. Veltu. Oft. Oft. Skríða. Skríða. Ódýr. Ódýr. Hnerra. Hnerra. Dýrmætur. Dýrmætur. Gefa. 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 Mikill. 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 Þetta. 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 Sprunga. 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 Risaela. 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 Sulta. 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 Hvað? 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 Lesa. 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 Bænum. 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 Vekkur. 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 Gefa. Gefa. Mikill. Mikill. Þetta.
Þetta. Sprunga. Sprunga. Risaðla. Risaðla. Sulta. Sulta. Hvað? Hvað? Lesa. Lesa. Bænum. Bænum. Vekkur. Vekkur. Flugmaður. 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 Hugur. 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 Kynna. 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 Vinna. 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 Áhugamál. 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 Tannpína. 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 Pakki. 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 Kartöflu. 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 Fjara. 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 Verkfræðingur. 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 Flugmaður. Flugmaður. Hugur. Hugur. Kynna. Kynna. Vinna. Vinna. Áhugamál. Áhugamál. Tannpína. Tannpína. Pakki. Pakki. Kartöflu. Kartöflu. Fjara. Fjara. Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Stutt. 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 Viss. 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 Inni. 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 No. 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 Magaverkur. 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 Alltaf. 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 Reglíf. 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 Sjönda. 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 Íkorna. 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 Berg. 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 Stutt. Stutt. Viss. Viss. Inni. Inni. Nó. Nó. Magaverkur. Magaverkur. Alltaf. Alltaf. Reglíf. Reglíf. Sjönda. Sjönda. Íkorna. Íkorna. Berg. Berg. Sólríka. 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 Sölu. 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 Bítu. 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 Skref. Skref. Skref.
Skref. Ótti. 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 Halda. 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 Ellefta. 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 Gróft. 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 Notæft. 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 Björt. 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 Sólríka. Sólríka. Sölu. Sölu. Bítu. Bítu. Skref. Skref. Ótti. Ótti. Halda. Halda. Ellefta. Ellefta. Gróft. Gróft. Notæft. Notæft. Björt. Björt. Flýja. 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 Sína. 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 Ferð. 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 Kúla. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Almennt. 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 Greiði. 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 Fljótur. Fljótur.
Fljótur. Fljótur. Hreyfing. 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 Duglegir. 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 Flýja. Flýja. Sýna. Sýna. Ferð. Ferð. Kúla. Kúla. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Almennt. Almennt. Greiði. Greiði. Fljótur. Fljótur. Hreyfing. Hreyfing. Duglegir. Duglegir. Vinsamlegast. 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 Daglega. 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 Bilun. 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 Jarðvegur. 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 Veit. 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 Gæti. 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 Kettlingur. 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 Vatnið. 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 Lengra. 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 Klifra. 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 Vinsamlegast. Vinsamlegast. Daglega. Daglega. Bilun.
Bilun. Jarðvegur. Jarðvegur. Veit. Veit. Gæti. Gæti. Kettlingur. Kettlingur. Vatnið. Vatnið. Lengra. Lengra. Klifra. Klifra. Mynd. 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 Krakki. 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 Hósti. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Búast. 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 Kenna. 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 Einhver. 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 Svangur. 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 Frumskógur. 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 Hræðinlegt. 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 Mynd. Mynd. Krakki. Krakki. Hósti. Hósti. Annað hvort. Annað hvort. Búast. Búast. Kenna. Kenna. Einhver. Einhver. Svangur. Svangur. Frumskógur. Frumskógur. Hræðinlegt. Hræðinlegt.
Ekkert. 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 Heyra. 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 Áhorfendur. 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 Hata. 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 Öðlast. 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 Inngangur. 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 Stöð. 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 Giftast. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. En þá. En þá. En þá. En þá. Ekkert. Ekkert. Heyra. Heyra. Áhorfendur. Áhorfendur. Hata. Hata. Öðlast. Öðlast. Inngangur. Inngangur. Stöð. Stöð. Giftast. Giftast. Einhvers staðar. Einhvers staðar. En þá. En þá. Skilja. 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 Bæði. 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 Gott. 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 Hrættur. Hrættur. Hrættur.
Hrættur. Jafnvel. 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 Vinsæll. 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 Aðeins. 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 Velja. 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 Eitthvað. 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 Ræðu. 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 Skilja. Skilja. Bæði. Bæði. Gott. Gott. Hrættur. Hrættur. Jafnvel. Jafnvel. Vinsæll. Vinsæll. Aðeins. Aðeins. Velja. Velja. Eitthvað. Eitthvað. Ræðu. Ræðu. Sjötta. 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 Bílskur. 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 Kolkrabba. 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 Verður. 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 Hillu. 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 Gat. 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 Fjóna. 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 Annar. Annar.
Annar. Annar. Fingur. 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 Öld. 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 Sjötta. Sjötta. Bílskur. Bílskur. Kolkrabba. Kolkrabba. Verður. Verður. Hillu. Hillu. Þjóna. Þjóna. Annar. Annar. Fingur. Fingur. Öld. Öld. Undarlegt. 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 Sammála. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Þvottahús. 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 Þakka. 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 Vísindi. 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 Vinkjarnlegur. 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 Starf. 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 Neitt. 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 Munur. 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 Undarlegt. Undarlegt. Sammála. Sammála. Vegna þess að.
Vegna þess að. Þvottahús. Þvottahús. Þakka. Þakka. Vísindi. Vísindi. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Starf. Starf. Neitt. Neitt. Munur. Munur. Skína. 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 Fyrirtæki. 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 Rúm. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Kjósa. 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 Fljótlega. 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 Slæmt. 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 Vaxa. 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 Sapna. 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 Þótt. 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 Skína. Skína. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Rúm. Rúm. Æfa sig. Æfa sig. Kjósa. Kjósa. Fljótlega. Fljótlega. Slæmt. Slæmt. Vaxa. Vaxa. Sapna. Sapna. Þótt. Þótt.
Hunsa. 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 Skák. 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 Undra. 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 Met. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Könguló. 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 Íkring. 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 Hugsa. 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 Friður. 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 Hunsa. Hunsa. Skák. Skák. Undra. Undra. Met. Met. Fara framhjá. Fara framhjá. Könguló. Könguló. Íkring. Íkring. Hugsa. Hugsa. Friður. Friður. Stykki. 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 Gegn. Setning. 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 Allavega. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan.
Hér að framan. Við. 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 Tungumál. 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 Stemma. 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 Krukku. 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 Vondur. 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 Stykki. Stykki. Setning. Setning. Allavega. Allavega. Hér að framan. Hér að framan. Við. Við. Tungumál. Tungumál. Stemma. Stemma. Krukku. Krukku. Vondur. Vondur. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Stærð. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Fella. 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 Sem. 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 Dónalegur. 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 Hvar. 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 Síðan. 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 Þægilegt. Þægilegt.
Þægilegt. Þægilegt. Haf. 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 Matvöruverslun. Matvöruverslun. Stærð. Stærð. Halda áfram. Halda áfram. Fela. Fela. Sem. Sem. Dónalegur. Dónalegur. Hvar. Hvar. Síðan. Síðan. Þægilegt. Þægilegt. Haf. Haf. Verða. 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 Lífið. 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 Gott. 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 Hiti. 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 Draga. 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 Gönguferðir. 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 Reiðufé. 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 Afhýða. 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 Sætur. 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 Mikilvægt. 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 Verða. Verða. Lífið. Lífið. Gott. Gott. Hiti. Hiti. Draga.
Draga. Gönguferðir. Gönguferðir. Reiðufé. Reiðufé. Afhýða. Afhýða. Sætur. Sætur. Mikilvægt. Mikilvægt. Hækka. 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 Annar. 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 Láta. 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 Hlusta. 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 Markaður. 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 Reiður. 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 Lif. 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 Sveifla. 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 Rík. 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 Endurheimta. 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 Hækka. Hækka. Annar. Annar. Láta. Láta. Hlusta. Hlusta. Markaður. Markaður. Reiður. Reiður. Lif. Lif. Sveifla. Sveifla. Rík. Rík. Endurheimta. Endurheimta. Körfubolti. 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 Körfubolti.
Tilhera. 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 Súr. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Úlfur. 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 Engill. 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 Jól. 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 Nefna. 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 Keppninni. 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 Borð. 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 Körfubolti. Körfubolti. Tilheyra. Tilheyra. Súr. Súr. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Úlfur. Úlfur. Engill. Engill. Jól. Jól. Nefna. Nefna. Keppninni. Keppninni. Borð. Borð. Virðingu. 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 Tvöfalt. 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 Hrópa. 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 Þörf. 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 Virðast. Virðast. Virðast.
Virðast. Röð. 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 Nema. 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 Saman. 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 Leifa. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Virðingu. Virðingu. Tvöfalt. Tvöfalt. Hrópa. Hrópa. Þörf. Þörf. Virðast. Virðast. Röð. Röð. Nema. Nema. Saman. Saman. Leifa. Leifa. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tvisvar. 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 Sofa. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Þjófur. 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 Vandræði. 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 Strand. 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 Venja. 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 Telja. Telja.
Telja. Telja. Hávar. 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 Tvisvar. Tvisvar. Sofa. Sofa. Á bak við. Á bak við. Taka eftir. Taka eftir. Þjófur. Þjófur. Vandræði. Vandræði. Strönd. Strönd. Venja. Venja. Telja. Telja. Hávar. Hávar. Manneskja. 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 Ungfrú. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kalla. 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 Ferðast. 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 Segull. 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 Teiknimynd. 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 Hæð. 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 Nútíma. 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 Augnablik. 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 Manneskja. Manneskja. Ungfrú. Ungfrú. Kveikja á. Kveikja á. Kalla. Kalla. Ferðast.
Ferðast. Segull. Segull. Teiknimynd. Teiknimynd. Hæð. Hæð. Nútíma. Nútíma. Augnablik. Augnablik. Herra. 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 Bath. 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 Heiðarlegur. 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 Himinn. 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 Efni. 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 Sandur. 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 Flytja. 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 Rulla. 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 Mun. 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 Leiðilegur. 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 Herra. Herra. Bað. Bað. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Himinn. Himinn. Efni. Efni. Sandur. Sandur. Flytja. Flytja. Rúlla. Rúlla. Mun. Mun. Leiðilegur. Leiðilegur. Pita. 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 Pita.
Fjórðungur. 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 Erlendum. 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 Vel. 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 Diskur. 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 Sjúkrabíll. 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 Kraftaverk. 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 Rólegur. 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 Varlega. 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 Kvarta. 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 Bíta. Bíta. Fjórðungur. Fjórðungur. Erlendum. Erlendum. Vel. Vel. Diskur. Diskur. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Kraftaverk. Kraftaverk. Rólegur. Rólegur. Varlega. Varlega. Kvarta. Kvarta.